Ma première amoureuse, j'avais 4 ans et demi. Oui, j'étais très précoce. Ça s'est ralenti après. 4 ans et demi, j'avais. Elle s'appelait Inge Belaïch. Inge Belaïch, c'était la fille de Hula Van Troop. Toi, tu sors. Et de Roger Belaïch. Hula Van Troop, il faut que je raconte. C'était une jeune touriste belge qui était venue en vacances là où je suis né. Elle était belle, mais belle. Vous ne pouvez pas imaginer la beauté. Je vais essayer de vous la décrire. Vous voyez Penelope Cruz? Bon, elle est belle. Bon, vous rajoutez par-dessus Marilyn Monroe. Elle est belle. Bon, vous rajoutez par-dessus Sharon Stone. Vous vous rappelez Sharon Stone? Basic Instinct, vous vous rappelez? Vous rappelez la scène... Les frères Taloche, ils ont le DVD, c'est usé qu'à cet endroit-là, je vous jure. Eh bien, vous prenez ces trois femmes, vous les mettez l'une sur l'autre, et ça fait un millefeuille de beauté. Eh bien, ça, c'est Hula Van Troop. Vous vous rendez compte? Il faut imaginer Hula Van Troop, en 1952, arrivée en bikini, sur la plage, là où je suis né. C'est-à-dire, vous savez, devant ces types qui mesurent 1m90, 95, vous savez, qui jouent au volet. Vous savez, ces types avec les tablettes de chocolat. Je déteste ces types-là! Je déteste. Et je sais pas si vous avez remarqué, mais aujourd'hui, les publicités de parfums, eh ben on les fait encore avec ces hommes-là. Encore. Toujours. C'est des types qui arrivent, ils font 1m90, ils ont un corps d'albâtre. C'est des bombes atomiques. Le type, il arrive, il fait... Ouais. Il a le parfum dans la main, il fait... Pchit. Avec ça, elles tombent toutes. Comme si il en avait besoin du parfum, le connard! Jamais j'achèterai un parfum, jamais! Jamais! J'achèterai, je vais vous dire, j'achèterai un parfum le jour où il y aura un type comme moi qui arrivera dans la publicité. Comme ça! Pchit, pchit, pchit! Pchit, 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 pchit! Tchit, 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 tchit. Avec ça, on a une petite chance. Jamais. Eh ben, Hula Van Troop. Hula Van Troop, elle est arrivée sur la plage devant tous ces abrutis qui jouent au volet. Hein? Eh ben, elle était tellement belle qu'ils étaient tétanisés par la beauté d'Hula Van Troop. Comme ça, ils étaient bougés plus. Même les ballons, ils bougeaient plus. Même les poissons, ils sortaient de l'eau, ils faisaient « Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe ?» Mais elle, elle n'avait que faire de ces hommes-là. Ces hommes-là, elle en faisait fi. Oui, j'aime bien parler français de temps en temps. Non, le seul homme qui l'intéressait, c'était Roger Belaïch. Et Roger Belaïch, il était assis sur le bord du trottoir. Oui, il était dans son univers clos, il se rendait compte de rien. Il attaquait son 25e beignet à l'huile. Il était au paradis. Mais elle, elle ne voyait que lui. Elle est arrivée vers lui, elle lui a fait « Roger, Roger !» C'est un moment difficile pour moi maintenant. Non, parce que je sais, je suis en Belgique. Roger, c'est un coup de foudre. Oui, je m'en fous. Je m'en fous. C'est mon accent belge. Donc, elle est arrivée vers lui, elle a fait Roger, Roger. Non, tais-toi là-bas, la folle, tais-toi. Mais arrête-tu, dis. Ça va fort m'énerver. Roger, Roger, c'est un coup de foudre. Je suis folle de toi, je suis forte amoureuse de toi, Roger, Roger. Roger, je veux ton corps. Je veux schlaffer, schlaffer. Je veux te flasher, schlaffer. Roger, Roger, Roger. Je te veux, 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 je te veux. Lui, au bout d'un moment, il s'est rendu compte qu'on lui parlait. Il a tourné la tête, il a fait oh, c'est une folle, elle en veut à mes beignets. Hop, il est rentré à la maison. Mais Hula Van Troop, elle n'a pas arrêté. Elle n'a pas abandonné le soir. Elle était sous le balcon de Roger Belaïch. Elle était comme ça, elle faisait Roger, Roger. Tu es un Belaïch, je suis un Van Troop. Tout nous sépare. Tout nous sépare. Mais l'amour n'a pas de frontières, Roger, Roger.
Je te veux, je te veux, je te veux, je veux cela fait, je veux cela fait, je veux cela fait. Et lui, il était caché derrière les volets fermés dans les bras de sa mère. Et il disait, maman, elle est là, la folle au beignet, elle est là, elle est là. Jusqu'au jour où la vingt troupe est arrivée, elle lui a fait, Roger, Roger. Je t'ai amené des beignets parce que les bonbons, c'est périssable. Il l'a épousé. Il l'a épousé. Il l'a épousé. Et 9 mois après, Inge Beleisch est arrivé au monde. Mon amour de jeunesse. On s'aimait très fort, on s'aimait très fort. Un jour, on nous a surpris, on avait 4 ans et demi, hein. On nous a surpris sous le lit de ma mère, on s'était cachés. Oui, parce qu'on joue au docteur. Le problème, c'est qu'on jouait vraiment au docteur. Je lui ai mis 18 suppositoires. Ben oui, je voulais vraiment la soigner. Résultat, 1 semaine d'hôpital pour elle et moi une grande raclée, voilà. Mais j'ai toujours pas compris. L'amour, c'est tellement difficile, l'amour. C'est vrai, aimer, se faire aimer, accepter d'aimer, accepter d'être aimé. C'est tellement compliqué, l'amour, c'est tellement... Alors, vous savez ce que j'ai fait? J'ai été voir mon oncle préféré. De tous mes oncles, c'est mon préféré. Il s'appelle Maxo Boutboul. On rit pas sur les noms. Parce que j'ai de quoi faire en Belgique, hein. Maxo Boutboul, mon oncle, j'ai été le voir, j'ai fait, voilà, tonton Maxo, explique-moi ce que c'est l'amour, explique-moi. Hein, toi, ça fait 62 ans que tu es marié, tu connais les femmes, tu connais l'amour, explique-moi tout ça. Il m'a fait, tu es malade ou quoi? Juste moi, tu as choisi. Juste moi, tu as choisi pour te parler des femmes et de l'amour, mais d'où je connais tout ça? D'où je connais les femmes? D'où je connais? Je connais une femme, c'est tout. Et si j'avais connu deux comme ça, il y a longtemps, je serais mort. Tu veux que je te parle de l'amour? L'amour, c'est très simple. L'amour, c'est elle parle et j'ai peur. Elle parle pas, j'ai encore plus peur. L'amour, c'est... Je parle, elle me fait tais-toi. Je me tais, elle me fait qu'est-ce que tu as dit? Et malgré ça, on se quitte pas. T'as compris? C'est ça l'amour.